Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja 2026, 25 August. Aijja 25 August din añárar Amir sáb Abu Ammar mukti sai, añárar Amir sáb Abu Ammar Junairir mukti sai. Amir sáb Abu Ammar Junairir mukti sai. Free, free Abu Ammar. Free, free Abu Ammar. Free, free Abu Ammar. Free, free Abu Ammar. Abu Ammar, Abu Ammar. Mukti sai, mukti sai. Mukti sai, mukti sai. Abu Ammar mukti sai. Abu Ammar mukti sai. Free, free Abu Ammar. Free, free Abu Ammar. E samne, samne, samne. E, zogoi, zogoi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja 25 tarík August 2026. Añára tamam solillák Rohingya koumor torfóttu ekkán request gorí de. Añárar leader Hafez Ataullah Abu Ammar Jununir mukti sai. Ibá óilde añárar sóiyi leader. Ze leader niki añára solillák Rohingyalla buli Arkanor zominot zaiyóne dukore fukore logore háwaiyóne añárar koumor hókor ódde, right ore saát de, yíanolla buli añára tamam Rohingyaye Bangladecor sorkaror torfóttu añára mukti saiya. Toi ar ze leader niki Arkanor zominot zaiyóne, murat zaiyóne, selifis goijjé de, íba óilde añárar sóiyi leader Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi. Ar ibá óilde añárar fura solillák Rohingyar koumor leader. Tuáñra Abu Ammar Jununir mukti soóne? Jununir mukti soóne? Free, free Abu Ammar! Free, free Abu Ammar! Free, free Abu Ammar! Tuáñra Abu Ammar Jununir mukti soóne? Hás gorí añára solillák Rohingyar torfóttu ekkán request gorí de abar. Añára tamam solillák Rohingyaye Bangladecor sorkaror torfóttu ekkán request gorí de, añára Abu Ammar Jununir mukti sai, mukti sai añára. Free Abu Ammar! Añára Abu Ammar Jununir mukti sai! Mukti sai! Free, free Abu Ammar! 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 Abu Ammar Jununir mukti soóne? Jununir mukti soóne? Free, free Abu Ammar! Free, free Abu Ammar!